Oh, Wendy. זונטאג אחרי תשע"ט, יא אזוי איז א קול נאך יום טוב. ברוכים הבאים בשם השם בעיגון שתורה גרויס כבוד מיט כל פנים זענען די גאנצע חשובע עולם, אזוי ווי מ'גייט אזא הייליגע יום טוב פסח מיט חיזוק פאר די נייע זמן, שטייגן, ספירה, צוגרייטן, עצות און הצלחה פאר בעלי בתים אינגעלייט און בחורים, האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז היינט הרב הצדיק רבי שאול יהודה פריזאן שליט"א, אב בית דין דקהילת צאנז זוויל יוניאן סיטי אונז געבן חיזוק מעניני דיומא. די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו האחים היקרים ר' משה חיים און ר' שלמה מאיר וואס איז מנדב די היינטיגע שיעור. יעצט האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן די זווילער רב צאנז זווילער רבי צו געבן חיזוק מעניני דיומא. פותחין בכבוד אכסניא של תורה מקום קדוש בית שמגדלים בו תורה בית הכנסת ובית המדרש וואס ווערט וואס אמאל מער נשרש אין קדושה און נחקק אלס א תל תלפיות און א מגדל אור פאר אזויפיל תורה, חסידות, עבודה, חיזוק, יראת שמים. מיר האפן טאקע אז דאס מאל וועט עס זיין דאס לעצטע מאל אין אמעריקע, און די גאנצע בנין מיט די אלע דא יושבים וועלן זוכה זיין לשנה הבאה בירושלים. מ'האלט מיר נאך א יום טוב פסח, און ברוך השם יעדער איינער האט געזאגט הלל. מען האט געשריגן אנא השם, מען איז געווארן אביסל הייזעריג, און זעמיר זיכער אז אל תשיבני ריקם מלפניך, די הרגשה פון יעדע היימישע מענטש איז ווי נאך א שבעת ימי טהרה, אזא בחינה פון שבעה נקיים, מען האט זיך אפגעוויינט פון מאכלות פון א גאנץ יאר, באשעפער האט געהאלפן מ'האט באקומען אביסל חירות, זיך געקענט באהערשן און זיין אפגעטשעפעט פון די געוואוינהייטן פון א גאנץ יאר, עניני אכילה איז דאך א גרויסע יסוד ווי די נפש פון די מענטש איז אנגעוויזן אין, און א מענטש קען פועל'ן ביי זיך א געוויסע השתנות, א געוואלדיגע גבורה, א געוואלדיגע פארשריט. און אויכעט אין עשה טוב יגיעת ההודאה וועלכע מיר האבן געהאט יעדן טאג א הלל מוסף תפילה מער במתינות וואס מ'קען זיך צוהייבן נתרומם ווערן און טאקע ווי אזוי אידישע נפשות גיבן זיך ארויס. במילא פילט עס ווי אן אנדערן סארט מציאות, און היינט אסרו חג דארף מען מקשר זיין די גאנצע מעגל השנה צו די ימי הפסח. איינע פון די נקודות וועלכע פסח דארף אויפטון, מיר האבן שוין גערעדט אביסל די נקודה פון אבני נזר, אז פסח איז בעצם פאר א איד, ווי מען רופט עס אויף ענגליש, א בלאד טרענספיוזשן. אבני נזר זאגט אז היות וואס דער רמב"ם שרייבט אז פונקט ווי שבועה שלא עישן ג' ימים מלקין אותו וישן לאלתר, ווייל ס'איז א זאך וואס ער קען נישט באווייזן, באכילה זאגט דער רמב"ם איז די שיעור שבעה ימים. ביז זיבן טעג איז נאך דא א מציאות בדרך רחוקה אז ער זאל קענען אויסהאלטן, אבער זיבן טעג שוין נישט. זאגט דער אבני נזר, מען דארף דורכגיין די גאנצע שיעור זמן וועלכע די רושם פון די מאכלי החמץ פונקציאנירן נאך אינעם גוף האדם, און ווען דאס איז געווארן אינגאנצן אויסגעדאמפט, הערשט דעמאלטס איז דער מענטש גע'כשר'ט געווארן אדורך און אדורך. איז דערפאר נאך זיבן טעג נישט עסן חמץ איז ארויסגעגאנגען אינגאנצן כליל די השפעה דערפון, אזוי אז מכאן ואילך איז ווי מען זאגט נייע בלוט, און יעצט קען מען זיך פון פריש ארויסלאזן אויפן גאנץ יאר, דעמאלטס איז הזוהר הקדוש פרעגט די קשיא אויב חמץ איז גורם קעגן די יצר הרע, און וואס איז די אויפטו פון זיבן טעג, און דער זוהר הקדוש זאגט אז דאס גיבט כח פאר א גאנץ יאר, ער איז עס נאר מסביר מיט דעם רמב"ם. עס האט נאך א געוויסן עומק. דער רמב"ם שרייבט אין הלכות דעות, עס איז דא א זאך וואס הייסט חולי הנפש, ובו תדבק וכי אפשר לדבק בשכינה, ודבק בחכמים ותלמידיהם. דער רמב"ם מסביר אז א מענטש קען האבן א חולי הנפש, און ער ברענגט א פסוק, היו אומרים למר מתוק ולמתוק מר, און מיר ווייסן אז איינע פון די סימנים פון א מענטש וואס איז נישט געזונט איז אז זיין אפעטיט איז געשלאגן, וואס דארף זיין ביטער פילט זיך זיס, וואס דארף זיין זיס פילט זיך ביטער, און דער רמב"ם נוצט עס אלס א הגדרה פאר א חולי הנפש וואס דערפאר דארף מען גיין צו חכמים ותלמידיהם זאלן מאכן א געזונטן אפעטיט. דער איד נאך פסח האט אנטוויקלט די ריכטיגע אפעטיט. וועלכע זאכן זענען דיע וואס האבן ביי אים א גוטן געשמאק, און וועלכע זענען דיע וואס ער גלייכט נישט. די וואכעדיגע סדרה, שארפע פרשה פון עריות, ולא תקיא הארץ אתכם בטמאכם אותם, אויסברעכן. איז א נוסח פון א שלעכטן טעם, איך קען עס נישט פארנעמען, עס קען מיר צעברעכן. ביי מאכלות אסורות איז אויך דא, נפשו של אדם קצה בהם, ביי דם ברענגט עס רש"י, שקצים רמסים, וואס עניני הנאה פאר א איד זענען מיט וואס דערקוויקט ער זיך און וואס ער פארנעמט נישט, איז א געוויסע רוחניות'דיגע כח אינעם נפש וועלכע מען דארף אויסארבעטן, און ווען ס'איז אויסגעארבעט הייסט מען געזונט, און אז נישט איז חלילה פארקערט. איז דא א שמועס מיט בני יששכר אויף שבת נחמו, כ'האב עס נישט דא צו די האנט, געדענק איך נישט בעל פה, איך האב שוין געזען באלד צוויי יאר צוריק. די ענין פון דעם חורבן וואס דאס האט אויפגעטון אין א וועג א חיבור צווישן אידן מיט מיטן אייבערשטן, ווי די גמרא זאגט אז ווען דער רשע איז אריינגעגאנגען אין קדשי קדשים האט ער געזען כרובים מאירים זה בזה, און מבואר פון אר"י הקדוש אז ווען ס'האלט שוין דארטן אז די רע האט דערגרייכט אזוי ווייט אז ס'האט מצליח געווען רחמנא לצלן צו נעמען די שכינה הקדושה פון אונז דורך מחריב זיין די חורבן בית המקדש, אזוי ווייט איז שוין די איד נישט מסכים. דארט האט זיך שוין גערירט די נקודת החיות, און ממילא ווערט נתעורר די אהבה מסותרת פון אלכה ואשובה אל אישי הראשון. איז ווען ס'קומט צו א פונקט פון א פרידה, איז דא א מורא'דיגע מורא'דיגע קירוב, און ער שטעלט צו חייב אדם ביוצא לדרך לפקוד, וואס דאס איז די נקודה, ווען די ריחוק האלט ביי אזא ווייטע שטאפל, ווערט די נקודת הקירוב מורא'דיג נתעורר. זאגט ער אז ווען א מענטש איז קראנק און באקומט עפעס א מחלה לא עלינו, מיר וועלן עס אנרופן א וויירוס וכדומה, און ער ווערט וואס אמאל קראנקער און קראנקער און מען ווייסט נישט וואס ס'זאל זיין, איז מען עוסק מיט אלע מיני רפואות, און ווען מען זעט אז פלוצלינג באגיסט אים א מורא'דיגע שווייס און א שוואכקייט, איז עס איינע פון די סימנים וואס די מחלה קלאפט שוין ארויס. מיר וועלן עס אנרופן רעשעס קומען ארויס וכיוצא בזה, דעמאלטס זאגט דער דאקטער או או ס'איז דא סימנים פון רפואה, איי וואס הייסט יעצט ווען די סימפטאמס זענען נתגבר אויף אזוי ווייט אז ס'קומט ארויס כלפי חוץ טוט ער דיך מער ליידן, אמת, אבער אזוי איז די סדר פון די מחלה, ווען ס'האלט שוין ביים נקודה ווי אדער אדער און ס'שיסט ארויס כלפי חוץ מיינט עס. אז ס'עסט שוין נישט פון אינעווייניג, און ס'וועט אם ירצה השם ארויסגיין אינגאנצן, און ער וועט ווערן געזונט. און בני יששכר רופט עס אן א גוטע אפעטיט, און דער רבונו של עולם האט צוגעקוקט אז אידישע קינדער האבן דערהערט וואס אט די עונש רחמנא לצלן האט געטון מיט זיי, אז זיי האבן גאר פארלוירן אלדינג ביידע עולמות, און דאס וואס די יצר הרע רייצט מיט אלע זיינע חמדות איז בעצם איין גרויסע פאלשקייט, ווי חזל זאגן יורד ומסטין, עולה ומקטרג, און יורד ונוטל נשמה, דעמאלטס זענען זיי געזונט, איז פשט אז זיי האבן דערהערט ווי זיי באלאנגען ענדערשער, במילא לענינינו די זעלבע זאך, פסח באקומט א איד דעם ריכטיגן אפעטיט, נאר וואס דען, מיר בעטן אז ס'זאל זיין מתוך רחמים, אזוי ווי די גמרא אין סנהדרין, מחלוקת רבי אליעזר מיט רבי יהושע צו ווען די אידן וועלן נישט תשובה טון וועלן זיי זיין נגאלין אדער נישט, איז. רבי יהושע דאכט זיך מיר ניין, בין כך ובין כך נגאלין, נאר וואס דען אויב זיי וועלן נישט טון תשובה איז מעמיד עליהם מלך כהמן חלילה וחס און אזוי וועלן זיי תשובה טון. חי השם אם לא ביד חזקה ובחמה שפוכה אמלוך עליכם. מ'האט געהערט פון א סטוטשינער חסיד אפאר וואכן צוריק, אז ביי זיי זאגט מען אין שמונה עשרה והחזירני בתשובה שלימה ברחמים לפניך. וואס איז די ברחמים? ווי קומט רחמים מיט תשובה שלימה? נאר אויב ס'איז דא א וועג פון מעמיד עליהם מלך כהמן, דאס איז אויך א תשובה, דארף מען אונז בעטן דעם אייבערשטן, גיב אונז די געזונטע אפעטיט דורך א יום טוב פסח, גיב עס אונז נישט חלילה דורך חרבנות, איז שוין גענוג געווען. דאס איז די נקודה. וואס א איד דארף האבן אין זיך טעם מצה בפיו, מיין אפעטיט זאל בלייבן א געזונטע, וואס הייסט ביי מיר מר און וואס הייסט ביי מיר מתוק. ס'דא א ספר צרור המור פון הייליגן רבי אברהם סבע, ער איז געווען מגולי שפאניע, א גרויסער קדוש א מקובל, אסאך ספרים ברענגען אים באימה וביראה, און ער שרייבט אין פרשת בשלח אויפן פסוק ויסע משה את העם מים סוף, חזל דרש'ענען רשי ברענגט, ויסע את העם בעל כרחן, זיי זענען געווען פארטשעפעט אין די כסף וזהב פון די מצרים, הערט זיך לכאורה עפעס אזא גנות, אידן זענען פארזינקען אין חמדת עולם הזה, שפעטער שטייט ויבואו מרתה ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם. וירא השם עץ וישלך אל המים שם שם לו חוק ומשפט, זאגט דער הייליגער צרור המור מורא'דיגע דיבורים, זאגט צרור המור אזוי, אידן האבן נישט געוואלט אוועק גיין פון ים סוף, פארוואס? ווייל זיי האבן זוכה געווען על הים צו אזאנע הויכע מחזות וואס זיי האבן זיך נישט געקענט פארשטעלן אז ווען זיי וועלן אוועק גיין וועלן זיי עס האבן. זה קל ואנוהו ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל. תינוק היונק משדי אמו האט געוויזן זה קל ואנוהו. מיר גיימיר נישט אוועק פון דא. כסף איז כיסופים. משה רבינו האט געזאגט אידן. מען דארף זיך גרייטן צום קבלת התורה, מען קען נישט דא בלייבן זיצן. האבן זיי געזאגט, זענען מיר שוין גרייט, מען האט שוין אזאנס געזען, ארויס פון מצרים, ארויס פון שערי טומאה, וויאזוי קען ער וויסן צו נישט, יא צו נישט? צרור המור א פלא'דיגע זאך, ער האט קריעט א וואסער. ס'איז אזא רוח הקודש. אזוי ווי ס'איז דא מים המאררים ביי א סוטה וואס איז בודק, אזוי זאגט ער, ער האט קריעט א וואסער און אריינגעלייגט אין דעם א כח וואס ווער ס'האט נאך אין זיך מצרישע צייכענעס, ער גלייכט. מצרישקייט, כמעשה ארץ מצרים, גייט גלייכן די וואסער, אדער אמווייניגסטנס עס נישט אויסשפייען. ווער ס'איז ריין שוין און ער איז מזוכך פון טומאת מצרים, געווארן נתקדש באמת, גייט נישט קענען סובל זיין די וואסער. אזוי שטייט אין צרור המור. און דאס האט ער גענומען און ער האט זיי געגעבן. און ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם. אזוי שם שם לו חוקי משפט ושם ניסהו, האב נישט געוואוסט מ'האלט שוין ביי דעם, איז יעצט לאמיך ענק שוין געבן זאגט ער חוקי משפט עפעס, שבת, דינים, כיבוד אב ואם, פרה, ווייל אז עס איז שוין גרייט, איז קען מען שוין געבן דעם תורה, און אם שמוע תשמעו בקולי את מצותי, און אזוי איז מען צוגעגאנגען צום מעמד הר סיני. איז ווידער האבן מיר דעם זעלבן מורא'דיגע געדאנק, אז ער האט בודק געווען זייערע הכנה צום מעמד הר סיני על ידי טשעקן דעם אפעטיט, וואס זיי גלייכן און וואס זיי זענען נישט סובל, אין צרור המור שטייט עס אין פרשת בשלח. דא א חתם סופר אין דרשות עמוד רנ"ח מיין איך איז עס, אין די אלטע דרשות שטייט דא אזוי, ידוע מאי דקיימא לן דאסור לומר לעבד עברי הדר תחת הגפנים עד שאבוא, מען טאר נישט זאגן פאר א עבד עברי אקער אונטער די וויינשטאק ביז כ'קום, אזוי פסק'נט דער רמב"ם, מפני שזוהי עבודה שאין לה קצבה. אבל מותר לומר לו הדור שעה או אפילו כמה שעות, רק שיתן לו קצבה, שלא תהיה תוחלת ממושכה מחלליו. פון ווי נעמט עס דער רמב"ם? ס'איז א גמרא? רמב"ם זאגט אזוי, תורה זאגט דאך באחיכם בני ישראל איש באחיו לא תרדו בו בפרך, מ'טאר זיך נישט פייניגען מיט אן עבד עברי. און וואס הייסט בפרך? גיט דער רמב"ם א דוגמא, אקער ביז ווען? ביז כ'קום. ער ווייסט נישט, א שעה, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס, זיבן, אכט, ווייסט נישט. דאס אליין אז ס'איז דא א חסרון ידיעה פייניגט אים. טאר דאס נישט טון. קענסט אים געבן אפילו אפאר שעה ארבעט, אבער גיבסט א זמן, גיבסט א קצבה. ואולי נאסר זה בעבד עברי, ווי די מקור משום דכתיב כי לי בני ישראל עבדים עבדי הם, ולכן אין מן הראוי שנעבוד איש ברעהו מאומה, מ'טאר זיך נישט משתעבד זיין מיט א צווייטע אידן מיט גארנישט פון די עבודות וואס זיי זענען מיוחדת לעבוד בוראינו יתברך שמו. דו נעמסט א זאך וואס באלאנגט צו כי עבדי הם, און דו מאכסט דערפון עבדים לעבדים, און ער איז מסביר, כי זה כל פרי מעללינו שאנו יושבים ומצפים ישועת השם, ואין אנו יודעים עד מתי קץ הפלאות. און וגם שכר המיועד לעולם הבא איכותו ומהותו ותוארו ווייסן מיר נישט, עין לא ראתה אלקים זולתך, ומכל מקום אנחנו מאמינים ובוטחים בשמו הגדול. מורא'דיגע א הפלא'דיגע אוצר, א מרגניתא. וואס זאגט די הייליגע חתם סופר? דאס וואס דער רמב"ם רעכנט פון איין איד איבערן אנדערן פאר בפרך איז גאר די אופן אין וואס מען טוט דעם אייבערשטן דינען, און דארט איז גאר די מקור פארוואס מען טאר עס נישט טון מיט א צווייטע אידן, ווייל דו ביסט עובר אויף כי עבדי הם. ווי אזוי טוט מען דינען דעם אייבערשטן דערמיט? מיט א תוחלת ממושכה. שאין לה קצבה, אבער נישט מחלל לב חס ושלום. כי זה כל פרי מעללינו שאנו יושבים ומצפים לישועת השם. האב איך אזוי געטראכט צו מיר, דער רמב"ם זאגט משיח העט קומען, וואס וועט זיין דעמאלטס? מלאה הארץ דעה את השם. נו, איז די גאנצע כלל ישראל וועט נאר משתוקק זיין תורה, עבודה, יראה, אהבה און השגות. נו הכלל, מ'וועט פרעגן, ווען גייט זיך די שיעור שוין ענדיגן פונעם מגיד שיעור? ס'האט נישט קיין סוף. ווען וועט זיך ענדיגען סדר פארמיטאג, ס'ענדיגט זיך נישט. ווען מיר ענדיגען דאווענען, מען ענדיגט נישט. ווען מיר ענדיגען תהלים זאגן, מען ענדיגט נישט. ס'איז צוגעקומען נאך 400 פרקים. אויב עבודה זרה וועט האבן נאך 400 פרקים איז תהלים אוודאי. נו איז איז ווען וועט מען ענדיגען? מען דארף נישט ענדיגען. איך האב שוין כמה פעמים דא געזאגט די משל פון רבי שמשון פינקוס זצ"ל, וואס ער משל'ט וואס דאס מיינט חיות אין תורה, האט ער גיבט זיך א משל פון א באל געים, זאגט ער א טאטע זאל זאגן פאר א קינד, משה'לע זאגט ער נעם דעם באל לייג עס דארטן אין קרן צפונית מערבית, גוט, יעצט נעם עס פון דארטן און לייג עס קרן דרומית מזרחית, פיין, יעצט לייג עס צוריק צפונית מערבית, אקעי, יעצט לייג עס אין מערבית דרומית, טאטע וואס ווילסטו? פרעג נישט קיין קשיות אזוי האב איך געהייסן, יעצט נעם עס און לייג עס אין מזרחית צפונית, מאכסטו שוין אזא פנים, נאכאמאל צפונית. טאטע וואס איז די מבוקש דא? וואס איז די ציל? פרעג שוין אזוי האב איך געהייסן, און יעצט נאכאמאל. הכלל נאך צען מינוט ער קראכט ער לויפט אוועק. ער קען נישט. גייט אריבער א האלבע שעה דער טאטע גייט אראפ אין חצר. ער שפילט זיך מיט די יונגלעך באל. מיט א חיות! און וואס טוט ער? די זעלבע זאך! ער שטויסט עס, שטויסט פון דרומית מזרחית און צפונית מערבית און אהין און צוריק, חוזר חלילה. איך פארשטיי נישט משה'לע. איך האב דיר פריער געבעטן די זעלבע זאך, האסט געזאגט דו קענסט נישט, האסט געקראכט, ביסט אנטלאפן. און יעצט וואס טוסטו? זאגט רבי שמשון דוד זצ"ל, אז ווען די ציל איז אז ס'זאל אנקומען אין קרן מערבית דרומית מזרחית צפונית, דארף עס האבן א חשבון, דארף עס האבן א תכלית, דארף עס האבן א מכוון וואוהין ציל איך און ווען גיי איך אנקומען, און ממילא אויב נאכנישט איז א בחינה פון הדוהר תחת הגפנים עד שאבוא, אבער אויב די שטויסן אליין איז די חיות, אינטערעסירט מיך נישט דאס אנקומען, דארף איך נישט האבן א קצבה. פלאי פלאות. פלאי פלאות! עסק התורה די זעלבע זאך. געב נאך א דוגמא, ליין מאטריאל. גוטע שרייבערס קענען אנציען א ליינער און מאכן מעשות דראמאטיש, וועלכע נושא שיהי' וואס איז אינטערעסאנט פאר קינדער צו פאר ערוואקסענע, און זייער אסאך מאל ווייסט מען אז מען ליינט א מעשה שלא היה ולא נברא, און אף על פי כן באהאלט ער זיך אונטער די דאכענע ווייל די מאמע האט אים אויסגעלאשן די לעקטער און ער האט דארטן א פלעשלייט, ער שלאפט איין ערשט צוויי אזייגער פארטאגס ווייל ער קען זיך נישט אפטון פון די סיפור. וואס ליינסטו? זאגט ער, עס איז נישט שייך צו ברענגען א קשיות אויף א זאך וואס איז בנקודת החיות. איך ליין עס נישט ווייל איך דארף געוואר ווערן אינפארמעישן און מנתח זיין להלכה למעשה וויסן וואס צו טון דערמיט. דאס איז די עסק ההנאה מיינע. מיט דעם הייב איך אן און מיט דעם פיטער איך מיך און איך זעטיג מיך. ניין, איך דארף זיך מקדש זיין, אויפהייבן די הנאות צו וואו ס'באלאנגט, ווי דער חתם סופר איז מדבר בקדשו. די נקודה פון שאיפות. איז יעצט אזוי, מיר שטייען מיר אין די ספירה טעג, שלא נהגו כבוד זה בזה. תלמידים פון רבי עקיבא. אזא הארבע זאך. שוין גערעדט וועגן דעם עטליכע מאל, און איינע פון די נקודות איז אז ס'איז נישטא בעצם א קו הגבול, ס'איז א זאך וואס איז וויכטיג איבערצוחזר'ן, ס'איז נישטא קיין ממוצע ביי א איד, ביי בין אדם לחבירו, א מענטש קען נישט זאגן כ'וועל נאר נישט מכבד זיין, אבער כ'וועל אויך נישט טשעפענען, ס'איז נישטא אזא זאך. די איינציגסטע מציאות ווי א מענטש קען נזהר זיין און נישט מצער זיין יענעם, איז אז ער וועט ארויסגיין פון זיין וועג און אים מכבד זיין. טאמער ער וועט היטן אויף זיין אנוכיות, סעלפישקייט, און ער וועט נישט אקעגן גיין יענעם, מתעסק זיין און דורש זיין בטובתו, בשלומו, בכבודו, מער פון וואס ער האלט אז ער מוז, איז נישט מעגליך ער זאל נישט פוגע זיין, ווייל די וועלט איז מצומצם, די צרכים פון די מענטש איז אלעמאל מער פון די מעגליכקייטן, איז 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 מיר לעבן אלעמאל אין א מצב וואס נישטא גענוג. א מענטש קען קומען אין בית מדרש, ער מאכט א קאווע אינדערפרי פארן דאווענען, און מען האלט ביי די לעצטע ביסל מילך. אויב איך בין דעם מין מענטש וואס איך בין נאר נישט מכבד אבער איך טשעפע נישט, סאו איך גיי מיך געפינען נעמענדיג די מילך פאר מיר, ווייל איך בין דא די ערשטע, הינטער מיר שטייען אנדערע דריי, אבער יעצט איז מיין רייע, און פון וואו קען ער מאכן א קאווע? איך האב נישט געטשעפעט. אבער אומוועלנדיג בין איך גורם, און די זעלבע זאך דארף האבן א מנין, זיי מצרף א קדיש א קדיש, איך האב שוין געדאווענט מיינס, אנטשולדיגט, איך האב מיין סדר היום, גיט זיך אליין אן עצה, עס גרעניצט זיך אין צער, און די זעלבע זאך מיט א פארקינג, און די זעלבע זאך אין שטוב, און די זעלבע זאך מיט אנדערע מענטשן, יעדער פארשטייט זייער גוט וואס איך מיין, איז פון די לא נהגו כבוד זה בזה מוז זיין אז מ'איז מצער, דאס איז איין יסוד, אבער איך וויל רעדן א אנדערע נקודה. לעצטנס אויסגעקומען אביסל צו טראכטן, א חבר איז זייער א קריטיש וויכטיגע זאך פאר א איד, קנה לך חבר, התקננו בחבר טוב, איינע פון די תפילות פון די אמוראים. פון די חמשה תלמידים פון רבי יוחנן בן זכאי, כ'דענק שוין נישט ווער האט געזאגט, איינער פון די פינף האט געזאגט חבר טוב, ווער פון די תנא, כ'דענק שוין נישט, איינער פון זיי האט געזאגט חבר טוב. נאך האט דא א פרק אין איזה דרך שירחק ממנו האדם איז די זעלבע תנא זאגט חבר רע, דאס איז א מורא'דיגע זאך. אין גמרא איז דא א לשון או חברותא או מיתותא, רב שיע, הייליגע תנא רב שיע. אין גמרא איז דא א לשון או חברותא או מיתותא, חוני המעגל איז געשלאפן זיבעציג יאר, איז אויפגעשטאנען, ער האט געטראפן עמיצער וואס האט אים געקענט, געוואוסט ער האט נישט געהאט וועם צו גיין צום טיש, מוזט אוועק גיין פון דער וועלט. רבי יוחנן דער אמורא, מרא דארעא דישראל, ריש לקיש איז אים אוועק, נישט געקענט אויסהאלטן. וואס איז? ווייל ער האט זיך מיט אים מחדד געווען, און מען האט אים צוגעשטעלט רבי אלעזר בן פדת, נאר רבי אלעזר בן פדת האט נאר געזאגט תניא דמסייע לך, האט ער געזאגט איך דארף האבן א ראיה, אטו לא ידענא דשפיר קמין, איך דארף האבן אזא איינער ווי ריש לקיש, וואס איז ריש לקיש? איך האב עפעס געזאגט, האט ער געפרעגט 24 קשיות און איך האב געענטפערט 24 תירוצים, און ממילא רווחא שמעתתא. אבער ברענגסט מיר א ראיה, דאס איז מיר נישט גענוג, און האב איך נישט געווען קיין עצה נאר נח נפשיה. אזוי שארף, אזוי שארף, ביי איוב, יא, או חברותא או מיתותא. וואס איז א חילוק צווישן וועלן כבוד און דארפן האבן א חבר? כ'האב לאנג אריינגעטראכט, שווער געווען עומד צו זיין דערויף. א מענטש זאל וועלן האבן עטענשאן, גיב מיך א קאמפלימענט, זיי מיך מחשיב, קוק ארויף אויף מיר, רעד וועגן מיר. א איד קוקט עס אן געמיין. חשקנו בכם, שכל כמה שנתתם גדולה אתם ממעטים עצמכם לפני. די אידישע סימנים איז ענווה, שפלות. ער מעקט זיך אפ, ער עקזיסטירט נישט, נישט מחזיק טובה לעצמו. כבוד איז א געמיינע זאך. א חבר, אן דעם קען מען נישט. וואס איז א חבר? אטענשאן, ניין? כ'קען נישט אליין. כ'דארף אנערקענונג, מען רופט עס אויף ענגליש רעקאגנישן. וואס? אז איך בין. אז כ'האב געטון. אז איך בין א מוצלח. און ס'זאל מיך אויסהערן. וועט מען מיר זאגן, בסדר, כבוד איז אויך איינע פון די צרכים. חיים של עושר וכבוד, דארף מען מפלפל זיין וואס דאס מיינט, מאכן מיר פרנסתנו בכבוד, אבער דאס האט נישט קיין שייכות אהער, ווייל עס מיינט אז די צורת הפרנסה זאל זיין בכבוד לא בבזיון. נאר אוודאי נישט קיין סאך, ווייניג איז ווייניג יא. אז אויב בין איך מער אויסגעארבעט, דארף איך נישט די ווייניג אויך נישט. און רבי יוחנן האט יא געדארפט. חוני המעגל האבן יא געדארפט. וואס איז די גדר פון א חבר? האב איך געהאט א געדאנק, אפשר איז עס אמת, פארקערט איך לאז די עולם צוטראכטן און אריינשטייגן אין דעם מער און מער. די געדאנק פון א חבר איז א מורא'דיגע געדאנק. ס'איז נישט געבן אנערקענונג פאר א מענטש וואס ער איז, נאר וואס ער קען זיין. בצאתך ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ולתתך עליון על כל גויי הארץ. ס'איז א טיפע נקודה, אביסל פסיכאלאגיש, אדער בין איך גערעכט, אדער אפשר נישט גענוג, אביסל מסתמא בין איך יא גערעכט, אבער איך מיין אז דאס איז א מורא'דיגע, מורא'דיגע, מורא'דיגע שליסל, איך זאג נאכאמאל, דריי מאל מורא'דיג, צו דעם גלייכשטעלן זיך אין די מחשבת ההשקפה פון א איד אויף די וועלט. וואס איז א נפש בכלל? א נפש פון א מענטש איז נישט שכל. א נפש איז מידות. שוין גערעדט אביסל די נקודה, כ'וועל זאגן בקיצור, שכל האט נאר א מבוי ארויף אויף הרגשים. אז מ'וועט רעדן זאכן וואס זענען יבש און נישט אינטערעסאנט פאר א מענטש, ס'זאל זיין אין דעם די טיפסטע מאס השכלה, א מענטש וועט קומען צוזאמען מיט מיר און ער וועט מנתח זיין, כ'ווייס וואס, די חשבונות פון די פרעזידענט פון אוגאנדא, ווי אזוי ער גייט אוועקשטעלן. זיין פינאנציעלע בודזשעטן היי יאר וועט עס זיין זייער בארינג, ס'קען האבן אין זיך אסאך עמקות און טיפקייטן, אבער ס'אינטערעסירט מיך ווי די פאריעריגע שניי. סאו מיט דאס אז ס'איז שכל מיינט דאך נישט אז ס'איז חשוב. דעת האט נאר א מבוי איבער ווי די מענטש האט א אינטערעס. קומט דאך אויס אז די יסוד פון די מענטש איז נפש און נישט שכל. אז די אינטערעסן טוישן זיך לויט די אויסגעארבעטקייט פון די מענטש, אבער זיין מהות איז נפש. און מיט וואס איז א מענטש באשעפטיגט אויף די וועלט? אפגערעדט א איד אבער להבדיל א גוי אויכעט, מיט זיין ביזי ממלא זיין שאיפות, תשוקות, דאס איז דער טרייבער פון די מענטש, חלילה ווען דאס איז פארלאשן איז עס א געשטארבענע זאך. איז די נקודת החיות אלעמאל זיין אונטערשטעליג מיט עפעס א ציל, איך האב נאך א פלאן, איך דארף נאך גיין שלאפן, איך גיין אויפשטיין, איך וויל גיין ארבעטן, איך וויל עפלייען, איך וויל מסדר זיין חברותות, איך וויל מיך אריינשרייבן אין דרשו, איך וויל נאך ענדיגן די דף, ער שטייט אלעמאל פאר עפעס וואס יעצט פאר די מענטש זעט עס אויס ווייל דאס דארף נשלם ווערן און פארענדיגט ווערן, ס'איז נישט ריכטיג, ווייל ווען ס'וועט ווערן פארענדיגט קען ער נישט זיצן במנוחה בחוסר מעש, ווייל דעמאלטס וועט ער איינשרימפען, ער מוז זיך דערארבן און קונה זיין א פרישע תשוקה צו די נעקסטע זאך וועלכע ער האט נאכנישט, וואס דאס זאל אים געבן חיות. פון רוען און זיצן אויף א ליגן-שטול און גיין וועקעישן ווערט א מענטש משוגע. ווען מען האט וואס מען וויל גייט מען אראפ פון זינען. אז כ'וועל זיין א גרויסע עושר און כ'ווייס מולטי מיליאנער גיי איך מיך מארגן געפינען קויפן א קרוז ארום גיין גאנץ אמעריקע. וואס איז די שגעון? איך דארף האבן א שאיפה. כ'האב שוין דאס אויך געענדיגט, איך וויל מיטפארן מיט די אסטראנאטן צו די לבנה. עפעס א ציל אז מען האט נישט איז טאקע א רחמנות. ווייל דאס איז כותב נקודת החיות פון א מענטש. יעצט א גוי איז אין די רמה פון עולם הזה. אין די מידות פון נפש הבהמית. א איד איז מהיפך להיפך. והא ראיה, די אייבערשטער איז געגאנגען מיט די תורה הקדושה אויף די אומות, מה כתיב בה, זיך באווארענט, תגנוב, תנאף, תרצח, ער מאכט זיכער אז ער גייט שוין ארויף ווי ער רופט עס פון זיין קאמפארט זאון, ער וויל אויך האבן שאיפות, אבער זיי זיינען אין דעם אופן ווי איך גיי נאכדעם פילן באקוועם. ביי אידן זאגט די אבני נזר טאקע אויך פונקט פארקערט. זיי האבן געזאגט נעשה ונשמע אז זיי האבן א אידישע נשמה אין זיך, און זייערע תשוקות באציען זיך צו זאכן וואס איז העכער טבע. עולם הזה באגרעניצט זיי נישט. אויב עפעס זאגט די אבני נזר האט מען זיי געדארפן צוריקהאלטן זאל נישט שפרינגען צו ווייט ווייל ער פרעגט א קשיא אלע אומות האט מען פארהערט לא תגנוב לא תרצח די אידן האבן זיך געלייגט אויף א פארהער זאגט ער יא הגבל את ההר וקדשת ווייל די אידישע טבע איז אז ער קען נישט איינרוען ער לויפט ווייטער לאמיר זען עס קען זיך איינהאלטן און הערשט זאגט דער חתם סופר אז משה רבינו'ס טענה ביי ותקראון אלי כלכם אין פרשת דברים ביי די מרגלים נשלחו אנשים לפנינו זאגט רש"י נערים דוחפים את הזקנים נישט אזוי ווי ביי מתן תורה וואס מ'האט ענק שיין מסדר געווען די אידן מיט די זקנים מיט משה און אהרן און מיט דאס נאר דא זענען זיי געקומען בערבוביא זאגט דער חתם סופר די טענה איז געווען פארוואס ביי בארג סיני האט עטס ענק יא געקענט איינהאלטן דא ביי נשלחו אנשים לפנינו וואס האט ענק געברענט קען מען נישט האלטן קיין סדר ס'איז געקומען יונג און אלט. און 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 מען שטופט זיך ווייל ס'ברענט, און דארט האט מען געזאגט הגבל, וואויל פיין מען פאלגט, ווי די אידישע שאיפה, ווי די אידישע השגה, דאס איז די נקודת החיות. יעצט אזוי, דער חתם סופר בקדשו איז ממשיך ווען ער זאגט אז אונזערע גאנצע נקודה איז פרי מעללינו, שאנו יושבים ומצפים מישועת השם, אן וויסן ווען דאס וועט זיין, און שכר המועד לעולם הבא, איכותו ומהותו ותוארו, אן וויסן וואס ס'איז, גייט ער פון דאנעט, אולי לזה אמרו בשעה שהחכם יושב ודורש, הקדוש ברוך הוא מוחל לעוונותיהן של ישראל, זאגט דער הייליגער חתם סופר, זיצן א גרויסן עולם, זיי קענען נישט לערנען. און דער רב פארט אריין נודע ביהודה'ס מיט שער המלך מיט תשובות חתם סופר ס'טוט זיך און ער קוקט ווען וועט ער שוין ענדיגן חתם סופר זיי זיצן זאגט ער יושבים מלשון עכבה יושב ער האלט אויף דעם עולם און זיי זיצן מיט גאזאל ווייסט נישט ווען דאס גייט זיך ענדיגן. הקדוש ברוך הוא מוחל לעוונותיהן של ישראל, ווייל דאס איז די שלימות פון די איד, טייטשט אריין מיטן רשע, מה עבודה זאת איך האב שוין נישט קיין געדולד, דער עולם קען דאך דעם משל, יא מיט די גוי וואס האט געוואלט מיטהאלטן מיט דעם משקה ביים סדר, און באלד נאכן מרור איז ער אנטלאפן, ווען דו ווארטסט נאך אביסל, אביסעלע געדולד. זאגט ער דער חכם איז פארקערט, ער ענדיגט נישט צו וועלן וויסן, עדות, חוקים, משפטים, ער צעלייגט עס אויף קליינגעלט, נישט נאר אז ער יאגט זיך נישט, ער מאכט דערפון א לענגס און א ברייטס, זאגט דער הייליגער חתם סופר, יא יא, אבער מיט א גרעניץ. חתם סופר, ס'איז לכאורה א סתירה מיניה וביה. קינד טייערער, באלד איז חצות, מען דארף עסן אפיקומן. זייער גוט אז דו פרעגסט, מען דארף האבן געדולד. וואס איז די פשט? עס זאגט זיך זה כל פרים עוללינו שאנו יושבים ומצפים לשם ואין אנו יודעים עד מתי קץ הפלאות. דער חכם איז די זעלבע זאך, אבער מיט א גרעניץ. נישט מיט א גרעניץ, יא מיט א גרעניץ. איז קודם בדרך פשטות. אנו יושבים ומצפים לישועת השם, און רבונו של עולם מיט א גרעניץ, מ'דארף עס נישט מפרש זיין, רבונו של עולם מיט א גרעניץ, אוודאי די הייליגע חתם סופר האט מען דאך נישט קיין השגה, אבער לענינינו וואס האט צו טון מיט א חבר, לאמיר נישט פארקריכן פשוט, וואס טוט א חבר אויף? ער געבט פאר זיין ידיד א הרגשה פון פילן אז ער האט א עתיד ווי ער קען אנקומען. אויב האב איך א רבי'ן, מורא'דיג דבוק אין אים, אבער אויב דאס איז די מוסטער פון מיינע שאיפות, זעט עס מיר אויס ולמעלה מהשגתי. ווי הייב איך אן? מיין רבי'ן איז אזוי גרויס, אזוי הייליג, מיין ראש ישיבה, מיין מגיד שיעור, אזא גאון, אזא חריף, אזא למדן, נו ווי הייב איך אן? דא ווי איך רעד מיט אים קען ער, פארשטייט ער גלייך האט ער עס ארויס און איך ממש כאפרוח שקם נפקחו עיניו, וואס ער איז מדדה, ער קען נאך נישט פליען, איז איך נעם דעם מגיד שיעור פאר א ציל. וויאזוי קען איך אים געבן א שטח פון ווי ער האט נאך נישט, אבער זאל אין אים אנצינדן א שאיפה מיט א חיות דורך די הרגשה אז ער קען אנקומען. א חבר קען עס מאכן ווייל ער איז דער זעלבער ווי מיר. און אז ער גיט מיך אנערקענונג הייסט עס אז אין די דרגה ווי איך בין יעצט האב איך עפעס א שוויות צו וואס איך קען צוקומען. און לכשתדע קען מען זען חברים זענען נישט ביזי קאמפלימענטירן איינעם דעם אנדערן וואס ער איז שוין. לאמר, חברים איז גיימער פארן, גיימער זיך איינשרייבן, נעמען זיך צו דעם פראגראם, גיימער פארן צום דעם רעבן אין די ישיבה, אויפשטיין דעמאלטס, טון די אונטערנעמונג, חברים לכשתדע תשכח אז זייערע חיבור און חיות איז די פלאן אויף לעתיד. נו וואס איז די גרויסע גליק ווייל פון דעם לעבט א מענטש? אנטוויקלען זיין מאטיוואציע פון פילן ער גייט אנקומען אין זיין. ס'איז א מורא'דיגע אמת, א מורא'דיגע אמת. נאר דער חבר שטעלט עס אים אין די שטח אין די רעינדזש וואס איז אין זיין יכולת. די מינוט וואס ער האט נישט קיין חבר איז ער פארלוירן. ער קען אפשר אביסל אליין, אבער נישט אסאך. רבי יוחנן האט נישט הנאה געהאט פון רבי אלעזר בן פדת. ער זאגט אים תניא דמסייע לך. וואס האסטו מיר געזאגט אז מיינע חידושים שטימען, און יעצט וואס? האב איך געענדיגט? כ'מאך צו די גמ' כ'גיי אהיים. ריש לקיש האט אים געפרעגט קשיות. אוי, דאס איז א פראבלעם. איך דארף מיך פארלייגן אויף די סוגיא נאכאמאל מעיין זיין. איך פיל איך קען פארענטפערן. ווייסט וואס? האסט מיך אנגערייצט. גיב מיר פופצן מינוט. גייט אהין און צוריק די הייליגע רבי יוחנן. מ'קען אזוי פארענטפערן. ריש לקיש א פרישע קשיא. מ'קען עס ווייטער פארענטפערן. 24 מאל! האט דער הייליגער רבי יוחנן געהאט חיות עד אין שיעור. א איד לעבט נישט פון האבן מצליח געווען, נאר וויפיל מען גייט מצליח זיין. עס איז דא די בחורים, עס איז דא אינגעלייט, מיר ווייסן ווען קליקט ביי א בחור די הצלחה אין א ישיבה, און אמאל אפילו א אינגעל אין א חדר, און זעלבע זאך א אינגערמאן אין כולל, די מינוט וואס די מגיד שיעור האט מצליח געווען אים צו מאכן זאגן א חבורה פאר די בחורים, ס'איז נפוץ אין ישיבות, יא דער עולם ווייסט וואס איך רעד, בחורים זאגן חבורה זיי שוין ישיבה קטנה, אמאל דארט נאך שיעור ג' אבער שיעור גדולה איז אלץ אזוי, יעדע וואך אן אנדערע זאל זאגן א חבורה, קען אמאל זיין דריי פערטל דערפון האט די מגיד שיעור צוגעגרייט, די ערשטע מאל קריעת ים סוף. ער שעמט זיך, קיינמאל נישט גערעדט ברבים, און די גאנצע שוואכקייטן פון פעיסן מענטשן מיט די מיט די סענסיטיוויטי וועקן זיך אויף, ניין מגיד שיעור נישט יעצט, א חודש ארום, נעקסט יאר שיעור ב', איך קען נישט, קענסט יא, קענסט יא, און ער טרייבט אים, טרייבט אים, טרייבט אים, טרייבט אים, ביז ער זאגט. פון יענע מינוט און ווייטער האט זיך מיר געגעבן א פרישע שטח א רענדזש איבער ווי שואף צו זיין. דאס הייסט אויב איך נאך דריי פיר שעה זיך מוטשענען אויף די משנה למלך צו אויף די תשובת הרשב"א קען זאגן עפעס א דבר שיש בו ממש און א חתיכה הראויה להתקבל וואס האט א התחלה און א אמצע און א סוף, איז דאך דא מקום ווי מיינע חושים כשרונות קענען ארויסקומען מכח אל הפועל. אזוי פה ישב כי יביתהו, דער נעמט זיך צו פלאגערן און צו הארעווען און ער קריעט אליין פראגראמען, דו זעסט אים צוויי וואכן ארום ער מאכט חברותות מיט א בחור שב שמעתתא, ביסט געווארן א שותף מן קצות, נישט מן קצות, אבער שב שמעתתא, לפי מיין דרגה, וואס איז דיין דרגה? יא, איך האב אויך א דרגה וואס איך קען פארשטיין. און ווען דער מגיד שיעור אמאל א בחור פרעגט א קשיא, פרעגט אים נישט אפ, פרעגסט גוט, פרעגסט גוט, איך וויל זאלסט אליין ענטפערן, רעד דיר נישט אפ, קענסט. וואס איז דאס מרומם? ווייל ער גיבט אים די אמת המידה מיט וואס צו מעסטן די שטח וועלכע באלאנגט פאר אים, זיך צו קענען זען מצליח זיין. איך דענק ווען איך בין געווען א יונגעל, איך בין דאך קלויזנבורגער תלמיד, געהאט א זכי', מיין שווער זכרונו לברכה האט געמאנט פון אונז מ'זאל זיך פארהערן בלעטער און בלעטער, איך בין געווען צוועלף יאר צו עלף יאר, געווען א פראגראם אין חדר, מ'נעמט מ'פארהערט זיך, די ערשטע בלעטער וואס איך האב מיך פארהערט איז געווען, איך האב געלערנט כיתה ו' צו כיתה ז', אלו מציאות מיט המקבל, עס איז א סכום פון עטליכע און צוואנציג בלאט. טאקע נאר געווען גמרא רש"י, די מינוט וואס איך האב גענומען די פען, איך האב געקענט ענטפערן וואס די שאלות זענען געווען, איך האב געפילט ווי פנים חדשות באו לכאן, איך געדענק נאך ווי היינט, אה, סאו דאס וואס די רבי האט אלעמאל פארציילט, תלמידי חכמים, גדולי תורה, ש"ס, הייבט שוין אן צו האבן א חוט השערה קשר צו מיר, דאס הייסט איך דארף נאר סך הכל טון מיט א וואס איך טו מיט המקבל אלו מציאות מיט אלע פרקים פון ש"ס, בסדר, נאך נאך קליין, כ'וועל אנקומען. פלוצלינג האט ער גענומען דעם מושג וואס איז געווען תלוש ערגעץ דארטן אין די וואלקענעס, און ער האט עס געברענגט לפני. אבער כ'האב דאך עס נאכנישט. די חיות איז דא. איך וועל זאגן א סוד. כ'בין נאכנישט אנגעקומען. אבער כ'האב נאך אלץ די חיות. נו וואס איז שוין אביסל עלטער ס'הער אהין. עס האט דאך נישט קיין שיעור. עס האט דאך נישט קיין שיעור. מען דארף ארבעטן אויף זיך, מען דארף פארשטיין מחשיב צו זיין אפילו איין משנה, איין שורה גמרא, איין ווארט תורה, דא קומט שוין אריין מוסר, דא קומט שוין אריין חסידות, לפי גודל ההשגה און חשיבות עניני קניני הרוחניים, הייסט ביי די מענטש די זאך א דרגא און א שאיפה, ממילא צינדט עס אים אן, טאמער פעלט אים די הקדמות און השגות פון עבודה, און ביי אים הייסט נאר הצלחה וועלכע ס'וועט אנטרייבן זיין מאטיוואציע און שאיפות שלא לפי יכולתו, וועט עס נישט ארבעטן. און אויב חלילה מ'ארבעט נישט אויס די מידות, און ס'איז דא אין די כיתה אדער אין די כולל, אין די חבריא עמיצער וואס איז מער מצליח ווי מיר, און די קנאה נעמט מיך ארויס פון גלייזן, און ממילא אפילו וויפיל איך וואלט געקענט מצליח זיין מיט מיינע שאיפות, הרג'ט עס מיך אפ ווייל איך האלט נישט אויס און איך פארגין נישט, איז עס אויך א זאך וואס שטייט אין וועג. נישטא קיין עצה, מען דארף ארבעטן אויף די מידות. און אויב ארבעט זיך אויף די מידות און איך איידל מיך אויס, ווערט דאס אליין א שאיפה, ס'ארט מיך יענעמ'ס הצלחה, האב איך געטראפן א מורא'דיגע מקום להתגבר בו, פון משרש זיין די מידה פון עין רעה, און אויב איין טאג על איך יענעם מכבד זיין און אים קויפן אן עליה און אים גיין פרעגן דאס מיר איז שווער, עט איך הייסן אז איך האב געשטיגן און דערגרייכט א מורא'דיגע מורא'דיגע שלימות און שבירת הישות והעין רעה, וואס די משקל שבו לויט ר' ישראל סאלאנטער איז אזוי ווי קענען גאנץ ש"ס, כ'האב ש"ס לפני, כ'האב מאטיוועישן, איך וויל נאר וועלן מסכים זיין מוותר צו זיין אויף דעם קנאה, נו נו, נאך א שטיקל מסילת ישרים און נאך א שטיקל מסילת ישרים מיט אביי ממך. דאס איז שוין א שאלה פון עבודה, אבער איך וויל נישט פארקריכן די נקודה פון א חבר, און מען נעמט זיך צאם, און מען זעט אין עסקנות די זעלבע זאך, העלפן פאר אידישע קינדער בני קהל חי, אין קרייזן און חסידות'ן און הויפן און בתי מדרשים, א קמחא דפסחא. מען זעט אסאך מאל ערשטוינט צו ווערן ווי אינגעלייטלעך האבן זיך אונטערגענומען וואס מאכט א חבורה צום באקן מצות, ס'איז א גאנצע פראדזשעקט, דארפסט עפענען א בעיסמענט מיט מאכן און אן אויוון און א שיבער מיט אהער מיט אהין, זיי האבן עס אהערגעשטעלט, ס'איז סך הכל אויסגעפעלט אז ס'זאל ערגעץ ווי עס אפשאצן בכדי שיעור יכולתם, און דאס האט זיי אנגעצינדן א טרייב, און וואס מיינט עטס ווען ס'קומט ערב פסח מ'האט געענדיגט. פארן זיי זעצן זיך צום סדר די קאפ פארט שוין וואס איז די נעקסטע פראדזשעקט? לאו דווקא ווייל מ'איז געווארן אויסגעארבעט, מען דארף חיות, ס'האט זיך יעצט געענדיגט, נישט אנגעהויבן, יעצט קומט די כבוד, פוי. ביז יעצט איז געווען די שאיפות. איך וויל ווייטער לעבן, נעם דיך צום נעקסטן. און דאס קען זיין, לאמיר זיך צוזאמענעמען פאקן די ספרים. נאך אזא יום טוב וואס טוט זיך אויף די טיש אין צוויי טעג, מ'קען זיך נישט רירן. לאמיר זיך נעמען, ווייל פאקן ספרים קען איך, ס'וועט זיין א ארבעט פון א שעה, אנדערע, ווען מיר אנקומען, ס'איז דא דא א לייצער, א בענקל, א טיש, זעמער צוויי, לאמיר, לאמיר גיין באזוכן א קראנקע איד. לאמיר גיין טראגן עסן צו א קינד בצרה. איז די נקודה איז די עתיד, אבער בכדי שיעור וואס איך פיל זיך קענען מצליח זיין. עס איז זייער זייער א טייערע זאך. איז מיר קומען דא צוריק, ווען דער הייליגער חתם סופר זאגט זה כל פרי מעללינו שאנו יושרים מצד מסירת השם, אויב בין איך מאמין באמת באמונה שלימה, אז משיח גייט קומען, ס'איז איינע פון די י"ג עיקרים, ער גייט קומען, ס'איז קלאר ווי יעצט איז טאג, ער גייט קומען, איינציגסטע שאלה איז ווען, נישט אויב, טאמער פיל איך מיך קען נוצן חיזוק אין דעם, קען איך ארבעטן אויף דעם, און מעמיק זיין זיך התבוננות, אריינטראכטן, קוקן אין ספרים, מקורות און אזוי ווייטער, ביז ס'ווערט נשרש. איינמאל די זאך איז זיכער, דעמאלטס איז איך שוין בכדי די, איז עס בכדי די שטח ווי ס'האלט מיט מיר, איז זה כל פרי מעללינו. אדרבה, איך בין שואף. צוויי זאכן. און איך האב נישט פארגעסן איינס, די הייליגע באר מים חיים אין פרשת בהר, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, וצויתי את ברכתי לכם. יא, איז יעדער איינער ווייסט, דא א ווארט פון הייליגן רבי ר' זושא וואס דער נועם אלימלך ברענגט. ווי קומט דא די קשיא וכי תאמרו מה נאכל, וצויתי את ברכתי. דער הייליגער רבי ר' זושא האט געזאגט. אז אמת'ן פון בריאת העולם איז דער אייבערשטער מכין מזון לכל בריותיו אשר ברא. ווען דער מענטש קומט מיט א קשיא, מה נאכל, אה, שטימט אים נישט, הן לא נזרע ולא נאסוף, און ס'וועט נאך זיין יובל אויך צוויי יאר, האקט זיך אפ די שפע. די קשיא האקט אפ. אזוי שטייט אויך אין תשואות חיים פון הייליגן רבי גדלי' לוניצער, אז ווען יתרו האט געזאגט אם יודיע את יושב לעבדיך לא תוכל, האט מען געדארפט האבן שרי אלפים ושרי מאות, משה רבינו איז אויך געווען אזוי קלוג, נאר ווען מ'פרעגט שוין קשיא איז געווען דא ניסים, איינמאל פרעגט קשיא עס טויג נישט, איז מיינט דארפן זיין וצויתי את ברכתי, עס זאל מצווה זיין א פרישע הורדת שפע, א פרישע התעוררות, אזוי שטייט נועם אלימלך בשם דער רבי ר' זושא. די באר מים חיים קומט מיט אן אנדערן געדאנק, עטס ווייסט וואס וועט מאכן דעם וצויתי את ברכתי? וכי תאמרו מה נאכל. עטס שטעלטס ענק זאגן איינער צום אנדערן מה נאכל, ווי איינער ווייסט אז אין אדם שומע אלא ומפסיד. און כי לי כל הארץ, און דאס וואס זעקס יאר האבן מיר יא געהאט איז אויך נאר ווייל דער אייבערשטער געבט, און דער באשעפער וואס אין זיין תורה שרייבט ער אז לא תזרעו ולא תקצרו ספיחיה, וועט נישט מקפח זיין שכר מאמיניו ושומרי תורתו, ס'וועט קומען א ישועה! וויאזוי ווייס איך נישט, עטץ שטעלטס ענק פארוואונדערטערהייט מתבונן זיין, מה נאכל בשני השבועות, זייער אינטערעסאנט צו וויסן. און זאגט איינער דעם אנדערן, ס'גייט דאך קומען א ישועה, איך האב נישט קיין אנונג וויאזוי. מה נאכל זאגט ער בלשון א נייגער של התפעלות פון א שפע וואס איך ווייס אז ס'גייט קומען, איך בין זייער נייגעריג צו זען וויאזוי, ווייל איך וויל שוין דאנקען לויבן דעם אייבערשטן און נתפעל ווערן פון זיינע נפלאות. איז די וכי תאמרו מה נאכל מיינט א מענטש שטעלט זיך מצפה זיין צו א שפע וואס איז שוין גרייט צו קומען, און עס איז א צורה פון זיך מאכן גרייט דערצו על ידי אנדרייען זיין תשוקה פון וועלן זען די נס. ס'גייט דא דורך פארן ניסים, איך וויל מיך שטעלן אויף א גוטן פלאץ עס צו זען. וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית וצויתי את ברכתי. הפלא'דיג איז די ציפייה גאר די סיבה פאר די השפעה זאל אראפקומען. ממש פארקערט, אלה דברי אלקים חיים, יעדע איינס האט א מבוא, אבער אין די פסוק על כל פנים איז עס א פארקערטע פשט. און וזה כל פרי מעללינו. נאך א ווארט, דאס געדענק איך שוין נישט פון וועמען, עס גייט פון אין שער אפרים ווי איך ארבעט, געווען דארט א ראש ישיבה זצ"ל רבי משה זעליג גרינבערג וואס איז נעבעך אוועק יונגערהייט שבק לן חיים אין די פארגאנגענע ווינטער, פון אים האב איך עס געהערט, האט ער געזאגט אזוי אז בשם עמיצן אז ווייסט נאך די נשיאים פעלט א איד ווייל התעצלו בנדבת המשכן. וואס איז שלעכט? זיי האבן געזאגט יתנדבו הציבור מה שיתנדבו, און וואס וועט פעלן וועלן אונז ברענגען, וועלכע מוסד וואלט זיך נישט געווינטשן אז ער זאל האבן ווי מ'זאגט א זייטיגן גביר, לאז די עולם עסק'נען, איך וועל שוין משלים זיין די הפרש. וואס איז מער געראטן פון דעם? ס'איז נתעצלו. ווען ס'איז א בשר ודם'ס צורך וואס מ'דארף עס ממלא זיין, זייער חשוב, ס'איז דעם באשעפער'ס, ער דארף נישט, ער דארף נאר אונזערע השתדלות. ווי קומט צו א השתדלות פון איינער וואס איז בידו למלא צו א השתדלות פון איינער וואס ווייסט נישט צו ער וועט קענען? די גארער ציבור איז דער קומט צו לויפן אביסל כסף בזהב נחושת תכלת וארגמן, אה, ס'איז זיין גענוג, איך ווייס, קודם ברענג איך, מ'וועט אנקומען, איך ווייס נישט, מ'דארף טון השתדלות, די נשיאים האבן געהאט די כח צוצוענדיגן, האט זיי געפעלט די זאך פון קענען משתדל זיין אן וויסן צו מ'וועט ענדיגן, פונקט פארקערט. פונקט פארקערט. אבער ביים אייבערשטן איז די נקודה איז די ברען די פייער די התלהבות פון זיך אריינטון. יא, דער חתם סופר זאגט אז די חכם דארף אויך האבן גרעניץ. עס דארף זיין בכדי שיעור יכולת. ווען א מענטש זעט עס אן מלכתחילה למעלה מיכולתו איז עס א פראבלעם. אבער דארט איז די נקודת החיות. ווען א מענטש איז משכיל קען ער אזוי סאך נעימות און חיות אריינלייגן אין זיין סדר היום, אין זיין טאג טעגליכע לעבן, די גאנצע שיטה פון זיך אפרעדן און נישט זיין צופרידן און נאכאמאל פלאנירן און נאכאמאל פלאנירן און חשבונ'ען איז אזא גרויסע טעות, ווייל די נקודה פון א מענטש איז נישט זיינע הצלחות, די נקודה פון א מענטש איז נישט וואס ער איז שוין אנגעקומען און געענדיגט, נאר ווי זענען די שטחים ווי ער פילט זיך קענען אנקומען, און מיט וויפיל מער אזאנע שטחים ער איז ממלא זיין לעבן, זיין וועלטל, אלץ מער חיות האט ער. אין די זעלבע פלאץ ווי איך רעד מיך אפ, קען איך זיך נעמען טון. אמאל געהאט ביי אונז אין שטעטל, איז א אינגערמאן געקומען, א זאך וואס קלאפט נישט, מען דארף, יא, די עולם קען דאך דעם מע, יא? מע. וואס איז נישטא אדער עס איז נישט צוגעשטעלט כך וכך וכך. האב איך געזאגט, דו ווייסט, ס'איז דא לאמיר זאגן הונדרעט איינוואוינערס, דו ביסט נישט די איינציגסטע, עס זענען אלע דאס מיר שוין געקומען זאגן. און איך בלייב שטיל. יא אבער מען דארף, יא יא, אזוי ווי דו האסט געזאגט ראובן שמעון לוי יששכר זבולון נפתלי אלע האבן עס געזאגט, דו ווייסט די גאנצע קהילה דא האלט דו ביסט גערעכט. איז אויסגעגאנגען די לופט פון די רעדער, איז שוין נישט געבליבן דער. וואס ער כלפי יענעם איז א מה, ווייל אלע זאגן א מה. די תשובה איז, אה, דא איז די מקום להתגדר בו, נו געגאנגען! געגאנגען! פאר דעם זעמער דאך דא. איך זאג נישט איך זאל זיין דא כדי יענעם דוחה זיין בקש, איך בין אויך דא צו טון, אבער די געדאנק איז אן אמת'ער, און אזוי קען א מענטש מהפך זיין יעדע ענין אין זיין טאג טעגליכע נסיון צו א הצלחה, צו א ציל, דאס נישט ווערן פארלוירן, דאס אליין איז א שטח ווי דער מענטש שטייגט. האסט מיך קאנפראנטעד און אריינגעלייגט אין א מבוכה, ס'איז א פראבלעם, א פארלוירענקייט, און כ'האב נאך אלץ בטחון, און איך האב אמונה, און איך הער נישט אויף, און איך געב נישט אויף. און וואס זאגסטו אויף די הצלחה? ס'איז מורא'דיג! ווי מער דו וועסט עס מאכן פארוויקלט און פארהאנקערט, געסטו מיר נאך סחורה וואס צו האפן און נישט צו ווערן פארלוירן. און נישט נאר ער הרג'עט נישט אפ די חיות, נאר עס איז מחזק. דאס איז פסח, אמונה גדולה עושה בעם, מען גייט ארויס אין מדבר אריין, וויאזוי? באשעפער וועט שוין העלפן, איך וויל נישט וויסן. איך בין אנגעקומען מיט א צחות, די הייליגע צמח דוד פון דינוב, פון דינוב, זכותו יגן עלינו, זון בני יששכר, קדוש עליון, אמאל געווען דארטן, שטעטל, אחר שפסח, מישט מען זיך, איז ער פלעגט פראווענען דעם טיש די מיטל נאכט, און די גאנצע עולם האט געברענגט קניידלעך. איז געווען דארטן איין אידענע וואס איז נישט אזוי געטויגט, אירע קניידלעך האט עפעס אזוי געווען האלב געקאכט, עס האט געהאט אלע צורות נאר נישט רינדעכיג, עס האט זיך געצויגן פון דעם די איי, איז געווען דארטן איינער פון די אידן אינעם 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 שטיבל וואס איז געווען מורא'דיג סענסיטיוו, און ווען עס פלעגט צוקומען צו די קניידלעך האט זי נישט געקענט אויסהאלטן, און אלץ איז זיך אריינגעפאלן דערמיט ווייל ס'איז געווען אויסגעמישט. האט איין יאר באשלאסן ער גייט צוקוקען אין די קיך פאר מען ברענגט עס צום טיש פון פענסטער גענוי ווי אזוי זי מאכט עס, אז ער זאל האבן א גוטע טביעת עין דערין, ובכן וועט ער נישט במיסטעיק נעמען דערפון. און שוין, ווען ס'איז געקומען צום טיש, ער שטייט שטייט אזוי אונטערן רבין, און דער טעלער ליגט אזוי צווישן אלע אנדערע טעלערס אויפן טיש, און דער הייליגער צמח דוד שטעקט אריין ידו הקדושה, כאפט אן א קניידל, גיבט עס א שטופ אריין יענעם אין מויל אריין, ער האט אוועקגע'חלש'ט. מ'האט אים דערמונטערט, דו זעסט, אמאל בעסער אז מ'ווייסט נישט. דאס איז אונזערע חיות, לא עליך מלאכה לגמור, אן סייעתא דשמיא זעמער אונז נישט דא בכלל, נאך אזא פסח אז מ'איז ארויס פון מצרים און ס'איז נתבטל געווארן אלע אלילי פרעה, מ'האט געזען אז אין עוד מלבדו למען תדע כי אין כמוני בכל הארץ, און דער באשעפער האט געזאגט בני בכורי ישראל, ער האט אונז געהייסן בציווי נצח אז די יציאת מצרים דארף מיר אונז נעמען כל ימי חיינו, נישט נאר בימות המשיח און בימים און בלילות, נאר אויפן האנט און אויפן קאפ ווען מען לייגט תפילין און שבת און יום טוב, וואס איז די געדאנק אז די זעלבע ענדלאזיגע כח פונעם אייבערשטן איז כסדר דא מיט אונז, די זעלבע שמירה, די זעלבע כי לא יטוש השם עמו, און און שומר השם את כל אוהביו, און אין השם אלא רב למייחלים לחסדו, איז כסדר דא מיט אונז, און גם בעבדותינו לא עזבנו אלקינו, וויפיל עידוד און וויפיל חיזוק נעמען מיר אונז פון דעם וואס מען קוקט צו נאך אזוי סאך יארן אין די ביטערע שווערע גלות, אידן מאכן מיט איינעם מיט דעם אנדערן, יעדער איינער אין זיין ענינים בגוף ובנפש ובממון, און עם כל זה מען קומט זיך צאם ממחרת הפסח קובע זיין עתים און הערן און משתוקק זיין מי גוי גדול ווי ס'שטייט אין אייבערשטנ'ס תפילין און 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 מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, עס איז אונז געבליבן נאר די ענין פון מחזק זיין זיך און חבר טוב געבן פאר יענעם דעם אנערקענונג וואס איך בין מסוגל צו זיין, די ווי מ'רופט עס בשפה המדוברת וואלידיטי, חלילה נישט אראפקלאפן, נישט אוועקמאכן. נאך איין זאך דערמאן איך מיך, אמאל ביי אונז געווען רבי דוד לעווי זאל זיין געזונט און שטארק השם יאריך ימיו, א געוואלדיגער בעל מחנך טוט זיך אזויפיל אויף, האט ער גערעדט דארטן אין אן אסיפה, מען דארף גיין מיט גוטן, מען דארף האבן געדולד, האט אים עמיצער געפרעגט, און רבי דוד איר האלט קיינמאל נישט אז דא אזא זאך אז מען דארף אמאל געבן א בחור א קלאפ? זאל זיך ביהעיוון, זאגט יא אוודאי, אבער נישט אויפן קאפ, אויפן פלייצע. מורא'דיגע תשובה. קען זיין א שטארקע אפילו. אויפן פלאץ ווי איז די דברי חיים געזאגט ס'זאל זיין מארגן נאכט די יארצייט, זאגט ווען א מענטש גייט אין גאס איינער קומט אין בעק גיבט אים א זעץ, ווער איז דאס? אה משה דו ביסט עס, ס'איז אזא חיבה אז ס'קען זיין א זעץ, נישט לויפסטו קען זיין תלמיד חכם, שטייט נישט אויס פון דיר אזוי צו רעדן, אזוי זיין אנגעטון, די קאפ זאל ליגן אין הבלים, חמדת הזמן, עולם הזה, דו האסט כלים מיט א מיט א, זיי רופן עס א סמארטפאון, אדער שטייט ביים שפיגל האלב שוין מיטן גלעזער, ביסט העכער דעם, טוה דיך אויס פון די קינדער שיך, ער לערנט דארטן אביסל, ער שמועסט אביסל, זיי א תלמיד חכם, לערן ברציפות פון דריי פיר שעה, וואקס גרויס, ברייטער אויס דיינע השגות, גיס אויס דיין הארץ ביי תהילים, דאוון ווי א חסידיש איד, קאך דיך אין הלל, מאך א טענצל, מאך א מצב, א געזונטן קלאפ אויפן פלייצע, הייב אויף די שאיפות, זיין נוהגי כבוד זה בזה, אוי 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 וועט מען קענען אויפטון, דעמאלטס האט מען געוויזן אז דאס איז א ליקוטי א א ווי הייסט ליקוטי תורה פון הייליגע בעל התניא וואס איך מיין וועלכעס איך האב געזען מיט מיינע אויגן, ער זאגט אז זאגן פאר יענעם א קאמפלימענט, אויף זיין לשון, איך געדענק נישט די שפראך, איז נישט א נתינת כבוד, נאר מוציא זיין זיין בכח אל הפועל. מורא'דיגע ווערטער, אזוי שטייט אין ליקוטי תורה פון הייליגן מהר"ל, מי לנו גאל אייבערשטער זאל מען זוכה זיין טאקע זיך אויסרייניגן און זיך צוגרייטן און מען זאל האבן דעם ריכטיגן אפעטיט זוכה זיין צו זיין אמת'ע קינדער פארן בורא כל עולמים צו גאולה שלימה במהרה אמן. בשם איגן שותפים מיר שטארק באדאנקען הרב הצדיק רבי שאול יודא פריזענט פארן אונז אויפהייבן און אונז מחזק זיין, מיר זאלן אלע נעמען כח און חיזוק פאר די נייע זמן. אויך באדאנקען האחים היקרים ר' משה חיים מיט ר' שלמה מאיר פארן מסביר זיין די היינטיגע שיעור. רבי חנניה בר עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן. אמן יהא שמיה רבא אמן יתברך. אמן. אמן.